Shalom, Horas, Hamisian Parhalado, Pasaton selamat hari Minggu, dohot selamat datang. Tarlumobina baru mangyuton permingguan di HKBP Cipaing Cilangkap, suang-suang ini akan mangyuton sian live streaming. Hupangido hami dohot hormat tuhita sude, asa dengkan mata pakai masker tai salileng madoti permingguanon. Hurian itu hatta, pajupang mahita muse di hari Minggu sadarion, Ima namar goar minggu misericordias domini namar lapatan, kok asini rohani Jehovah do tanon, sian Mazmur tulbul ayat 5b. Gok asini rohani Jehovah do tutu tanoon rodi sadok nguluta, manotong do holong ni rohana dihita songon topik ni minggu sadarion, mangulu di bagasan holong ni debata. Alani tadok ma moleate tu Jehovah tapasangap maibana. Martang yang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Maredde maitan sya buku edde nomor 520 sada ayat sada rodi tulu.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi purbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do majadi akalangit. Marolop-olop mahamu ale aka partigor, mangasahot Jehovah, talup do maredde akana ujur maroha. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nabodok meleate do hami tuho, ala ditaloko do dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi. Ala disundangi ho tanoman mi, asa marpakirimon na mangulu hami alani haheon mi. Dang pola bema biar hami di mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruasmu do hami. Di pausat hodo hami sian haholomo tuha tiorun, sian hamatean tuha ngoluan. Atong pargogoi mahami mamuji dot mangoli ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan hapor seaon na mangolu pay masat hami tulabungmu. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu Misericordias Domini Sadarion, ima patik paunomon dohot lapatan na. Unang ho mamunu, dia do lapatan nii, oddo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unat kita olo mabahen sahit-sahit kunasa na mangulu. Ikon roha panguluhot do rohata dinasa na mangulu. Atong rap magidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hubbar tupatik mi. Amin. Amin.
poti ma dosata nagudangi tuhadopan ni debata, martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo na suhatu dosan. Pardengkan basa doho jala rodi salililing na doa sini roham. Saya marpamua ti maroham di hajaton nami, jala saya unang beingot akka dosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa marodopon ho, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalosion nami, unang ala asini roham, saya urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot to hasesani dosata. Para si roha jala pardengkan basa do Jehovah, labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahet tu hita hobbar tu akka dosata, jala dang dibalosot tu hita hobbar tu akka hajahotota. Songon asini roha ni ama-ama mi di akka anakna. Asini roha ni Jehovah di akka nama kabiari ibana. Hasanga pon ma di debata na digijang. Amin. Hata ni debata turpuk di minggu misericordias Domini Sadarion,
Imana tarsurat di ulauni apostel tolu ayat 12 rodi 10 sia tajahama maresponsoria. Alai marnidai si Petrus ninna mamadok na toropi. Hamu halak Israel buasa longang rohamu dami daun. Buasa hami diperengi hamu. Songon nahira gogo nami sadiri manang hadaulutan nami mabayan mardalan halakon. Na dipasangap debatani si Abraham, si Ishak doho si Jakob. Debatani aka amatai do Yesus na kosonai. Na pinasahat jalana si nuadahom muna di jolo ni silatus na madok uhumna. Baluon ibana niya. Alai di suadon hamudo na badia jala partigori. Dipangido hamudo, lehonot tu hamu pamunui. Alai di pusa hamudo partogi tuhanguluan. Ima dipahehe debata sian namate, hamido akka si tidangini. Asa alani haporseon di guarnado, di pargogoi guarna halakon, na ni ida jalana tidak demuda. Gabe di leon haporseon na sian tuhanido hahisarot tu ibana, di jolomuna saluhutna. Ope, hamu ale akadoman, uhilala na hurang boto do hamu, ubahin na julo kamui, songonido nang akka situamu. Alai di pasaut debatado di sina pinabuahian, marhite-hite hatani saluhut na panurirang maddok, si tau na bernit do anggo Kristus na. Atau paulo acara paulo kamu marohamu na, asa tatsesa dosamu. Ido sahatna, martua do akan natamu tumangihon hatani debata jala nau pepsa. Amin. Taha tidak kon maha porseot tai song na hini tidak kon idong atas saha porseon di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogono satu dosan natu mapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuon ni si Maria na gabi-gabian sito di porbadia adorang sohabuan. Udah Tuhatan, na tumau na bernit di pangumuman silatus, na mate terpajal do ibana di haupi nafsilang, na tua tu banwatoru dong ditanam, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun debata Jehovah, amanai pergogo na suhatu dosani, di sima ibana payang mulak sugo tu tanoon, manguhumi halat na mangolu dohot na mate, au persea. Jala adong sadahuria nabadia, uri hatopan halak Kristen akan nabadia, dot dihasisani dosa, dot hatai namandok, mulak mangulu dosa berdengin, dot dihangoluan nasora sudah. Amin.
tabegema titing di huriata Minggu 10 April 2020 sada. Napat julu, di pabototu sude ruas ni huria, saliling masa pandemi COVID-19 titing dang pola di jahaon sude. Paduahon, pensiun hasit tuaon. Di hari Minggu sadarion tanggal 10 April 2020 sada, di parmingguan 0 di patu pahuriata do acara parboraton mamongoti pensiun sian hasit tuaon ima amat hasit tua rusben sidauruk ala di hari 30 Maret 2020 sada nongagonop umur nasida 5 tahun. Pato paon mai dung sidung papungu pelean mardomu tusi di patu pahuriata do papungu pelea tujolo di tolu parmingguani songotat dalas ni rohatta di pangah kobasion nasida salilingon. Patuluhon namoding nunga ujung ulu ima sada amata badul debata raja umur 67 tahun sada bulan 4 hari alamat di Jalan Malakar Raya sektor Tolu. Nah di hari Senin 12 April 2020 sada pukul 10.30 di Tanjung Balai Asahan Sumut. Jalan Nunga Tutano di hari Selasa tanggal 10 April 2020 sada di Huta Simamoran Abolak Tapanuli Utara Sumatera Utara. Paduahon amat Luhut Sihobing umur 66 tahun 8 bulan 3 minggu 5 hari nahina baluhon ni inang Sapur Borusi Barani alamat Jalan Budi Murni Cipayung sektor Onom. Nah di hari Kamis 15 April 2020 sada pukul 06.00 Jalan Nunga Tutano. Nah di hari Jumat 16 April 2020 sada di TPU Pondong Rakon pukul 10.30. Paupaton dak danak na sorang sada nunga di basa-bason debata sada dak danak boru. Nah di hari Selasa tanggal 6 April 2020 sada tu keluarga Kodar Sono Iki Malau Boru Sinaga sektor Pitu. Paduahon nunga di basa-bason debata sada dak danak bawa. Nah di hari Jumat tanggal 2 April 2020 sada tu keluarga J. Sihotang Boru Sinaga sektor Pitu. Hipas dodak danaki duasa songnido nang natorasna. Tatang yakpon maanggiat gabe dak danak na burju nasida tujolan ni arion. Jala haroroan nilas ni roha tu natorasna suang songni na tujo doa jolma. Palimahon gabe ruas nagok. Mamuka sian Minggu sadarion tanggal 10 April 2020 sada nunga gabe ruas nagok di HKBP Cipayung Cilangkap ima inang lidda bursima jutak alamat Jalan Raya Setu Gang Surya Cipayung Jakarta Timur sektor Opat. Nomor register ruas 1225 dohot inang Desi Teresia Borugultom alamat Jalan Pinang nomor 40 sada Cipayung sektor Opat. Nomor register ruas 1226 dung mamulus RPP dohot ruas Parguru. Acara pajojok tunasida di patupa di bilut parhobason tagan so dipuka parmingguan pukul 00.30 nasugut. Nani uluhon ni amang Patdita Resort. Tatangyak kon manasida asa gabe ruas na burju di tonga-tonga ni huriaon. Onom partangyangan PA seksi lansia. Di hari Rabu tanggal 21 April 2020 sada pukul 15.00 di patupa huriatado partangyangan patanak kon hatani debata seksi lansia secara virtual by Google Meet alani hupang ido hamima naturlowi turluars lansida asa tadohoti ma acara sian ganup ingaratabe sagihon ni Patdita Resort maling ni hari Rabu matnagut. Pitu sumbangan solidaritas Ilumanetek di pabototo ruas ni huria di hari Minggu sadarion tanggal 10 April 2020 sada di patupa huriata do papungu sumbangan solidaritas Ilumanetek tu keluarga almarhum Haryanto Purba sektor 10. Tas pasaat mai annong dung sidung jamita di Joloni Pitu di Garejaon. Ta pasaat mai annong di Bagasan Rohana Tulus. Pawaluhon mangapuli sadarion Minggu tanggal 10 sada April 2020 sada pukul 15.00 di patupa huriata do pangapuli tu keluarga almarhum Mangasi Pajaitan di sektor sada nani uluhon ni Patdita LHM Simajutak mardomu ala situasi PSBB do PPKM alani holan sektor nama dohoti acarai ima parhalodo sektor koordinator sektor sahalak sian tim sosial dohot sahalak sian tim sending. Pasiahon
pelian pertanyaan online. Di pabotot tu sudah ruas, mamuka sian minggu untuk tapasaat ma pelian pertanyaan sektor online di bagas tabe. Ima ninata dohoti pertanyaan sektor online ganup hari Kamis, pukul 10.30. Tapasaat ma pelian itu parhalado sektor ta, manang di pasar ma tu kantor gereja. Titik konon ma pelian di ganup hari Minggu, jala di papungu ma hobar tu sektor nabe, sopola di suraton goar perumah tangga. 10. Titing tabahan nang marbagas, titing perjulu. Nang majalo pasu-pasu pardongan sarepion. Ima Bernard Silitonga, anak ni amata Charlie Silitonga almarhum, tubuh inata Eriasma Boru Nababan. Ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap, Senhuta Jalan Giri Kencana, Cilangkap, Kecamatan Cipayung, Sektor Pitu, Dohot Orwana. Hernida Heliana Boru Simajutak, Boru ni amata Aston Simajutak, tubuh ni inata Naimsi Boru Silain. Ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap, Jalan Raya Hangkam, Sektor 12. Ima di hari Jumat, tanggal 20 April 2021, pukul 08.00 di HKBP Cipayung Cilangkap, Resort Cipayung Cilangkap. Songonima buah-buah dihita. Damini debata nasumurung sian saluhut roha, ima mangaramuti ate-ate dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Barita nauli, nagabe ojahan ni jamita di mingguta sadarion, ima namarguar minggu miseri cordias domini di enet ma sian pesalmen beddu 106 mamuka ma sian ayat sada sahat rodi ayat 5 pesalmen beddu 106 mamuka ma sian ayat sada sahat rodi ayat 5. Lembaga Alkitab Indonesia membahin judul puji-pujian marningot hasangapon ni debata. Songunon ma hatana. Haleluya. Maddok mauliate mahamu di Jakuba. Ay nabasa do ibana, ay rodi sa liling-liling na do asini rohanay. Tung ise matuk makatahon akka haguguon ni Jahuba patubege kon baritanay sudena.
mertua ma akan mangaraduti uhum na toktong patupahon hati goran. Say ingot maau aleja koba khobartu halolomo di bangsom. Say tikir maau marhite-hite hatuaumi. Asa hupaidaida hadu haron ni akan napinilitmu. Asa huhalason halalas ni rohani bangsomi. Mamuji-muji rabdohot partohap mi. Ima sahatna. Didok Tuhan Yesus tuhita na mertua. Ima naulo manangihon hata ni dibata. Jala mangulakon di bagasan ngulu siganu pare. Hamudongan saha porsyon na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Dito sahala padita turuas na tongon di bereng songon na asing wasa marsako inang. Buasa say madele ko amang. Buasa say murhing bohim opung. Hamudongan ra sukun-sukun songoni hiado ra sahat tuhita. Itu aupe hiado. Didok dong aku salah padita songon na asing buhim blay. Nagudang do dipikiri ho. Ala marga parna padita jala digejakku. Jala yakin au sudah hita na tongon marminggu nuengon. Hirana hiado saha sukun-sukuni. Bang kau kenapa bang? Kok wajahmu cemberut? Kak kenapa kak kau? Mama lihat dari tadi kau beda dengan yang lain. Biasanya kau ceria kak. Hari ini kenapa? Ada apa? Hamudongan tentu sudah alat tongon memulus parukilon. Sedang lewat penderitaan, kalau cuma lewat masih mending. Begitu dia ada di depan kita, dia mampir. Songgop tuh hita. Ima dapat ditanami. Sobinoto manangaha. Jo tahu di pahata-hata dongan. Aima dapat ditanami. Ayhon na PHK amat tak. Alandi sorry mago COVID-19 on. Aima dapat ditanami. Merhelahian nama iban yan merparumahin. Pero buah-buah ni anakku manang buruku. Ngagotak benna namar ororwani oido pola horua hola nalani marsak ko boido marsak ko ndak usah munafik boido tangis kita juga tidak boleh jaim alai sukun-sukunan saya marsak ko terus. Nah tuari pe marsak, sonari marsak. Hose manete ilum, terus manete.
hamudongan Roma paditay ingo maamang, ingo mainang, ingo malay. Ya di bata go asini ruha do di saddo tanoon. Ima guar ni mingguta sadarion misericordias domini go las ni ruha ni Jehovah do tanoon. Ala di madidot nakin haleluya. Haleluya. Alai biasana molo ruas ni HKBP alergi. Tupat dok ni haleluya. Haleluya ya. Saya rakote-kote doh. Saya tong do haleluya milik ni halahan. Kan HP haleluya itu adalah ungkapan berbahagia. Sukacita. Haleluya. Kan hidup hamudongan. Ay molo lau kita Holy Land. Holan lau kita tu dopa Israel tunglas hala Arab silupi. Saya doh. Haleluya. Ya sui salam. Aladima hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Ise hita natongon marukil Romar minggu dipukul 0 sia 30-on, manang di permingguan sadarion, manang hamu amang inang natongon hudul nuaing di bagasmu, hudul nuaing di katurmu, manang lagi hudul hamu, manang nadi dia huhut mamerek hempemu, mabege jamita live streamingon, songon namekel hoberengon, alai di bagasan roham, songon namalala do, guar di minggu sadarion madokon. Go asini rohani Jehovah do saddo tanoon. Alan di ima hamudongan nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molo ditiki gagal usaha tak. Oke lah. Sedih. Tapi jangan terus sedih. Adok sahid di pamatak tak tapangidon yan ang giat malum dang ramalum sedih. Alay unang terus sedih. Apostol Paulus pekan ido Tuhan molo manobo sahid ton songon suga manusuk-nusuk di pamatakku au cugari leleng ibana manobuo dak tahan au Tuhan dang remalum hape nunga apostel siapalah pendeta Lundu siapalah pendeta Situa Dostala siapalah Sintua Ruspen haru apostol Paulus na langsung dijauh Tuhan Yesus marhite todina dang rasahat manang saut na pinangidona alai ujung na Tuhan mulope ikon adong sahiton di pamatokon rokma rak mangulu mahami mangulu ibana mangulu au ay molo di pamate sahiti au mate au kan mate dotong ibana tumagom ma rak mangulu hami unak pola manobbo ibana ipatay nang tenang ma didagikon kan bisa kamu dongan basongon na cantik ko ida songon na minarbuhim ngasehat tu ate wah luar biasa sasitong narang dope onggo sahiti adong dope tong dope stadium 4+. Alenga hudo be ditangyaku Tuhan ro ma rak mangulu hami dohot sahiti. Ima hamudongan. Holan colma na olam adok go asini rohani Jehovah do tanoon. Maka bisa akan merasakan hal seperti itu. Alanima unang marsak
Melotongon di BG inang baru tabunan Nyonya almarhum Haryanto Purba Jamation. Apalagi tikineng tu tano amatai hiraso di luas hodo tanomon amatai. Marsakko. Turpukon maddokon unang marsak behoy nang. Gu asini ruhani Jahoba do tanoon. Bereng ma iboto ni si Mariai. Saya itu matangis alamate iboto na. Di jauh Tuhan Yesus. Di pahehe. Aletong do mate do muse. Alani unang pola. Taarsakon manang nadia. Alanima hamudongan. Parpesalmen nasa jot-jot didokon Raja David. Hiranen dohonon na tu bangsa Israeli. Hei, memang penderitaanmu lebih besar dari penderitaan gue. Memang kepedihanmu lebih besar dengan kepedihan gue. Aku dibenci orang padahal banyak yang baik kulakukan. Aku dikejar-kejar orang bahkan diancam untuk dibunuh. Kalau melihat kesedihanku, tulang-tulangku ini seakan tak sanggup untuk membuat aku berdiri tegak. Tulangku ini serasa lunglai. Alai huboto do debata songgop dia kacolma na lomorohana mangulahon hatana. Alanima amudongan diajari perpesalmen bangsa Israel molo masa si taonon diho molo songgop parukilon tuho do ma tutuhani imana di ayat 4 nagin ale Tuhan saya ingat mau di hata Indonesia di do Tuhan ingatlah aku Tuhan. Seorang janda muda yang ditinggalkan suami. Anakku masih kecil-kecil. Ingat Tuhan. Tu Tuhan do. Dang tu pondok rangok ko mangalu-alu. Pae. Pulu maroham pitor lauho pae. Adong do tayo na songoni. Adong. Adong ruas ina ni semper saya di BG inangi mak jamiton. Ala gudang nama kalau mohon live streaming ni haga BBC Cilangkap. Ya. Polisi anakna doli-doli mate posok. Itanom na di Cilandak TPU Kampung Kandang. Hampir tiap hari lau inatai mabuan idahan. Alasay marasak. Huhut madeli. Tiap hari mabuan idahan. Solas tukang gali kubur ate. Ngay boto setiap jam sekian ngaroy natay mabuan idahan. Ay ma haliluod do hapen na hubahin ni. Ape natulakon si Birida boriti daunon ay unak selaw-law hoda tu pondok rangon. Kan? Ya. Si Pata ni bereng di Facebook. Marputo di kuburan agujo. Ay nagano pa ri do honat tulang tu kuburan daong amang buruhin na. Asal matoho kan itu. Itu debatado. Makanya para pesalmen mengatakan, jak mungkin kamu salah mengadu. Unang tunaborum ho mangalu-alu. Unang tutulang bu ho mangalu-alu. Itu debatado. Au ngaison bursi tanggang. Ya marorowan. Tiki kuliah jarak jauh. Jogja Manado.
Aletu di Manado, au di Jogja. Setiap majalo surat wajib balas. Ima komitmen. HP gotap. Adong rano gateng. Sian siludo. Sedih. Marsak. Mengalu-alu atau makku. Mak tolong mak kenapa? Tuhan ini may inna. Kok Tuhan ini? Solomoro aku tuh sih. Jangan pernah mengadu. Mulut Tuhan. Udah. Tenang kau. Lebih dari itu nanti akan kubuat suka hatimu, senang hatimu, dan lain-lainnya. Aladima hamudongan. Toto. Molo songon na sukses pahita sonari. Unang pola songon na pitur gijang rohata. Molo songon na gagal hita sonari. Parnguluan ni parhepengota. Bahkan minus. Unang pola susah hita alani. Karena hidup ini seperti roda pedati. Ido, tadi kon nakin di nomor 740 siai. Hidup ini seperti roda pedati. Oleh karenanya kalau kau kebetulan sukses sekarang, bersyukurlah karena kesuksesanmu itu dari Tuhan. Jangan kau sombongkan. Songon sorhani padati dongoluni jolmai arion marlas niroha ala pangomuani hape Roma sori maku nama no sakrohai hapugo son boydo songgop ise pangaluani songon sorhani padati. Sehingga ketika kau bersedih, jangan kau hanya terus merenung seakan-akan kesedihanmu itu telah menguasaimu. Tuhan mengasihimu. Alanima didok tatap malibutongan dukun salpu udani padan holong ni rohana di sudena colmai. Las edo patani debata. Tusino. Enggak usah kau bersedih. No. Walau dalam hatimu ini menyedihkan karena semua manusia kumusnahkan. Tapi yakinlah kasihku akan terus tercurah, terpancar atasmu. Lihatlah habis hujan ada lagi. Tanda kasih Tuhan kepada kita. Molodung songoni hamudongan. Tutu. Hitape marhasona angam mak. Pabor hatom mak. Situa rusben sidauruk. Alanunga guk ono 45 tahun. Umurna di hari 30 Maret nasalpu. Pasti hamudongan. Selama mangula amangon. Adong nama kalomohon. Adong nasomak kalomohon. Tuhan Yesus aja banyak yang tidak suka. Apalagi masih situ rusben. Alemolo hubereng go ni parminggu sadarion. Tentu ala ni situ rusben maun.
Biasanya 0,30 dan apalah adong bangku tempel. Ol merbaku tempel sahira Bintang Utara sian Medan Tutarutung. Merbaku tempel motor Risma Tulungagung Betahamu igijang pego. Guklas niro hado HP. Jahuba maradupon situ harus bedon. Alam di ima hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Ujung-ujung na terpukon matokon jangan sampai tidak ada pengucapan syukur di dalam hidup kita hanya karena tantangan-tantangan yang kita hadapi. Alani par pesalmen madokon marhite-hite turpuk jamita di tikyon ikon marlas ni ruha mahita. Mula tado ingot maau ale Tuhan, au pe ingotoku maho, asa hupa ida ha hodaron ni akana pinlilitmu, asa halason halalas ni ruhani bangsomi. Tu para adong do madokon di bagasan rohana na di luaran. Ngasit ngapin sube situ rusben alani ringgas nama au merminggu. Oh lo dosong ni ngapensiun be Pandita Rudolf Pasaribu alani merminggu nama au. Apalagi Bapak Rusben pendeta aja digituin. Unang-unang raadong do madok jolepid da masih ludui. Jamitana patik-patik. Kadi do. Ndak apa-apa. Songon istilah ni Presiden Jokowi. Biar orang membenciku, misiku adalah menyenangkan rakyatku. Dan adong situa manang Pandita nanaing makasuguhon ruasna. Tak ada. Loja kita mulaulaon. Semua hanya untuk kemuliaan Tuhan. Merhite-hite akka pakkebasyota. Alani molo sipata sahat tu si pariomu amang situa rusben. Kesempatan lang katonon kuba jojo guarmu. Mula saya sahat petu si pariamu, enggak usah-usah. Ale bereng ma perbuena ima na ni Apostol Paulus bereng ma di ujung ni pakkobasion na. Ih bangga man, penuh, luar biasa. Alai huhu parwak kamu isi dope amplop na sotong madi de kan? Alana nakina dong dumar di kanate. Nah. Hima hamudong itulah dan itu hanya kita bisa rasakan ketika kita kuat. Kalau orang yang cepat melempem, cepat merajuk, kagak merasakan itu kehebatan Tuhan. Alai akan natuku haporsiona, oh pastilah akan merasakan itu. Hupake do jubakku, inna situai nakin bepake beda. Bapak itu hanya pensiun yang tadinya aktif, sekarang tidak aktif. Kalau coba tetap melekat dalam dirimu. Ai Pandita pe bolo pensiun tongdo merjuba di paborhat. Di pondok rangop yang non baru har juba miamang. Kan itu. Tidak bisa. Semangat. Holan adong namang idua amangan don marjamita. Pakai jubah. Itu adalah baju tohonan kita. Kadido. Anon denggam matu tu tapasahat amplopi ate. Holan mamereng gobbar ni situai tadi amplopi.
Totu ngamer pikir hita dah. Aitik kipa masukun hepeng hita tu amplop las dibereng go barido. Sedia nilainya. Kan itu. Alani semangat mak. Karena ini yang terakhir amang ini sebagai sintu aktif. Esona margaji halahon. Luja ipahata-hata. Tidak dapat apa-apa. Jala ima nanti di para persalmen Raja Daud. Tidak usah kita bersedih. Pada saatnya Tuhan pasti akan menunjukkan kebenaran itu. Anon ilu manetek. Onggo di rohaku minggu narohyam terakhirnya ilu manetek. Tu amata Darwin Tobing. Apa ngatur adong muse dua tertikting. Modding sadarion. Berarti saat tu pertengahan Mei saya bege hata di julan ilu manete. Unak pola hacit si pariota mabege. Songon roda pada tinak kide. Serhani pada berputar. Nasori suraton do di kotak hitami. Acugari di suraton kan. Ilu manete Haryanto Purba. Ilu manete. Ise hita nak cuek. Suatu ketika namamu juga tertulis. Rusben Sidauruk misal. Nah, ya kan? Semua nama kita kan tertulis. Lundu HM Simanjunta. Misalnya, enggak usah ada yang cuek alani unang adong na haruar na sop manetek kon hepeng. Karena ini seperti sorhani padati ngadudakin. Itulah hamudongan. Hita sama hita matong bui manugu-nugu. Amata Haryanto Purba 5 hari sebelum meninggal. Saya pimpin perjamuan kudus di ruang instalasi gawat darurat. Rumah sakit Siloam Semanggi. Alang ngeguk rumah sakit ini. Apalah mak ingatani perjamuan kudus. Hudok tu amang mulu marun nabadia tikina marsahid. Ikon radedo apa nama asa amang teh. Takolan hamalumon. Dalam arti persahitan mako ikon rade amang dah. Allah. Inamangi engamol be makate Allah. 5 hari kemudian meninggal. Andon ilu manetek. Hapor syauku madok. Dia masuk surga. Ay di habirang ni silang ni Jesus hola dito. Ingo tahu Tuhan molodung sahat ho di paradiso. Sadarion rapo do tahu di paradiso. Amang Haryanto Purba rade amang da apa nama sa? Allah. Sudah hita tongdo neng tu si alani hulak kon musi salenari so tung hadong nalewat sian pituan naso manetek sikat ni ilu manetek so tung suadong haduan na manetek kun iluna tu kota namar warkon hita bereng ma akaina na uli rupana yan don huhut ipau-pau pakotaki ilu manete buru pajetan naman yop hapelas lupus marga pajetan lewat buru nenggolan naman yop las lupus mo sa marga nenggolan mang lewat. Itulah kehidupan ini hamudongan alani Raja David madokon marhite guarni minggu misericordias Domini bahwa sesungguhnya dunia ini penuh dengan sukacita karena Allah selalu menunjukkan kasih setianya. Atung malosong ini didok topikom mahita mangulu mahotok tong
di bagasan holong ni rohani di bata. Hiduplah di dalam kasih setia Tuhan. Jangan ada dendam. Jangan ada kebencian. Dan lain sebagainya. Dan lain sebagainya. Udah dong. Sonang mahita terus hamudongan. Sonang. Pigari nasalpo. Husukun tu salak padita. Marga siagian. Aisyado nang tahe. Igijang mudope manang na ito rum. Tong do padita na hudok ko ni. Marga siyahaan. Nanang husuk ko ni. Ay digijang mudo padita siya nang madok marga siyahanon. Oh. Ito rukku deh. Audo pe senior inna buah horoa bang inna tu au taong na manukud dua udah niku. Oh ba memang molo di umur anggikku deh. Ala itu para abang terjebak ate dibuhi molo dibuhi memang audo anggina. Budo masa songon ate. Ala saya tong minar buhita hape na masa kita selalu semangat, maka wajah ini pun tidak cepat tua. Umur bertambah, setiap tahun ganti kalender. Wajah ini seperti wajah tahun 2015, padahal sudah 2021. Karena apa? Ala saya tong tahalason terus ngeluotan nang pegodang akka hapor suwon, kita tidak tertelan oleh itu. Ale adong dodonganon kalender 2020 sahada aleng gubuhina nunga 2030 bisa hamu dongan eporusta hiranda ditorukku umurna padahal dia sudah umur jalan 61 itu ibana di jamita wasa boy songonon. Saya punya prinsip selalulah kita bersuka cita. Sering-seringlah senyum. Memang dung namar maskerok kita. Lasma rohani akan naso hia senyum. Kesempatan matutu. Ale terboto do senyum manang nasa senyum terkeripu dotong maskeri. Alai bu dotong air tong do mengejek petong do keriput maskeri. Ale na pasti hamudongan ayo kita penuh dengan sukacita. Hiduplah di dalam kasih setia Tuhan. Amin. Mulia tema Tuhan di pasat rohan nami didinggan di basam nasa Tuhan dia pala di tikyon. Las rohan nami Tuhan boy hami merhasunangan nunga hubigi hami Tuhan hatam. Napasonak kami huhut manugar-nugar di hami gabi merhaguguok kami Tuhan. Etung takas do di hata hoko marhite parpesalmen. Nasu jadi hami merasak terus. Nasu jadi meruhing buhi nami terus. Nasu jadi madele hami terus. Wasa marsak ko nimmu tu hami. Wasa madele ko nimmu tu hami. Go asini ruhani Jehovah do tanoon. Go asini ruhani Jehovah do. Saddo diri nami. Ali Tuhan di bata. Hupasat hami ma Tuhan tuho. Dongadi mahami Tuhan. Pasu-pasu mahami Tuhan. Dinalako madalani ari-ari ningulu namyon. Asagok las ni ruha. Tok-tok kami nangpe meragam akka hamaulon. Songon nama sa dingulu ni parpesalmen nangpe raja ibana gudang na makasugukon. Bahkan adong na marsakap laho mamusa ibana. Ala di pasahat dongulan gulunda tuho. Jala di pangiar suarana. Ale Jehovah ingot maaw. Las ima nang hata nami Tuhan.
Gudak kami Tuhan marsak meragam. Sibot sirina gabi bui kami Tuhan marsak. Alani marhite terpukon. Las diajari ho kami Tuhan mengangguk koni holat tuho. Unang tu portibion. Ali Tuhan Jehovah tatap mahami ganup marsada-sada. Tuhan di bata. Upasat kami ma Tuhan tuho. Akadungan nabi na tungon pihak di rumah sakit nang dijabu ala tongon songgok parsahiton di nasida HP Tuhan saddo pasu-pasu ma obat na pinake na pinangan na doktor para medis na manangan-nangani pamatang na Tuhan di bata asa songon Apostol Paulusi ma Tuhan nasida nang pedang ramalum sian parsahiton ala gabi di halas soddo ay rap marhite sahiti rap mangulu nasida huhut diula akaulon na ipe Tuhan Panginoon nami molo di halam hokodo Tuhan hama malum nasida pamalum ma akan namarsak apuli Tuhan akan nagali pergugui Tuhan akan naputus asa lehon pakirimun na mangulu Tuhan di bata ukap roh hadap pikiran nami asa unang terela-ela ni portibiok kami ay mulo hasunangan hinorhon ni portibion para sa tokkinad do ay nasalpu do portibion alay molo holong mo dakya salpu manutong hot rodi sa liling-liling na las ido ng hatam na badok ala ni balga ni holong ni rohamdo ubahen na dilekon ho anak muna sa dayi. Asa unang adong nadaputan uhum. Asa sude na olo macaloy bana. Gabi daputan hanguluan. Tuhan di bata. Hupasat hami matuhan tuho keluarga ni almarhum Badul di bata raja. Keluarga ni almarhum Luhut si Hombing na tongon marsitaonon ala di bagasan sa mingguan dia lapo Tuhan na hinaholongan nasida siya tonga-tonga nasida daktagaman somarsa nasida alalas hatam diterpu sa darion maddog unang be marasak pasoma tangisi aygo asini ruha ni Jehovah do tanoon Tuhan di bata upasat kami matuhan tuho pamareta nami presiden nami wakil presiden para menteri gubernur bupati wali kota camat lurah kepala desa ketua RW ketua RT Tuhan pasada roha do pikiran nasida lahu manghuton visi misi na pinasahat ni presiden nami dinalahu pahicaton kesejahteraan ni rakyaton huhut mabahin negaraon asa gabi negara na maju di sana tiki Tuhan hupasat tabi matuhan tuho akka keluarga ni korban kekejaman ni kelompok kriminal bersenjata di Papua nah hampir setiap minggu Tuhan nasida mamusa akka rakyat sipil naso adong salana nasida saya marsaka menggugai NKRI Tuhan apuli akka keluarga korban naparpudi Tuhan supir Gojek Tuhan di bata todim na badima Tuhan naneng songkop tusude akka kelompok kriminal bersenjata pauba rohana sida asa unang didak dati be terus mabahen akka hajahatoni Tuhan di bata hupasat hami matuhan tuho dongan nami tetangga nami khobar balok nami natongon marpuaso nasida patau nasida Tuhan mangulakon hapuasa onai asalem dihaburjuhon mangulakon na pinangingido ni ugamo nai hami pe Tuhan patau matoktong asa boy hami nang bertoleransi huhut mendukung nasida asa danggabe lomo-lomo nami mangan manang minum uju adong nasida di labung nami Tuhan hupasat hami matuhan tuho ama nami si tua rus ben si dauruk sadariom matuhan di paborkat
huriami nasida mamongoti masa pensiun dung mangula nasida Tuhan 3 tahun di huriam HKBP Cipayung Cilangkapon. Atong gabelas niro hamai Tuhan sudi akka pakkubasyon nasida di HKBP Cipayung Cilangkapon terlumobi di sektor onom. Patau nasida Tuhan lahu marsaor dohot keluarga dohot pahopo pasu-pasu yang nakon nasida naso marhasohotan tope asa dapotan rokap Tuhan dibata anon dipatupan nasida do ucapan syukur ala situasi pandemi odak tarbahin nasida Tuhan lahu mangutang sudi akan nama dohoti permingguan don ala ni akka utusan ipe Tuhan dengan memardalan mulai hati ma tupasat tami tu inang nyonya si tua si dauruk na madungani nasida mulaw laon sa lilingon totu parsidohot do nasida nang mangula marhite-hite amangon parguguy nang inangi do sude akka peparanna upasat hami matuhan tuho asa ho matoktong madungani ho matoktong mamasu-masu hami upasat tami ma nang nyonya almarhum Haryanto Purba Borutabunan asa tumibu matarapol unak saya marsa be anggiat marhite napasahaton sikat ni ilu manetek lam tabba ma gogo nasida ala marhiton tarida ma na masih haholongan dohami anon Roma huriam lahu mangapuli keluarga almarhum mangasi pajaitan inang boru siti daun ipe Tuhan ukka maro hada pikiran nasida lahu mancalo habi asa merhite-hite Tuhan bolong ma sude akka arsak akka hinauli ima naneng songgo pammu tu nasida atong hupasat tabi masudi akka ulun nami di bagasan nasa mingguan homa madongani hami marhite Yesus martangia kami tuho amin. Maride mahita sian buku Ede nomor 730 mamungka masian ayat sada sahat rodi ayat 4 huhut mata pasahat pilihat tatujulo dot amplop kotak na dihabirak koma sada A sada B dohot paduahon kotak na disiamuk koma anon khusus amplop tu amata situ rusben sidauruk tadalas nirohatta di pakkubasyon nasida diatur parhaladut taman non dohot na di balkon marid de mahita
Waeng masuk mahita tu acara na paburhaton situa Rusben Sidauruk laho mamonguti masa pensiun. Marede mahita. Tabege ma biodata ni situa Rusben Sidauruk na si jahon ni anggota Parhaladu Partaon. Biodata situa Rusben Sidauruk na berjulu Goar situa Rusben Sidauruk na paduahon tempat tanggal lahir Simanido tanggal 30 Maret 1956 na patulun marhasohotan di HKBP Simanido Resort Simarmata tanggal 18 Juni 1982 meropat Goar ni inata rumodang boru opesunggu yanakon doho paparanna tolu halak ima sada boru doho dua bawa anak naparjolo ima Yuli Sandi boru Sidauruk marhasotan tu Siroi Simatupang napaduahon anak napaduahon Febri Windai Sidauruk anak napatuluhon Mars Presitak Sindo Sidauruk pahupuna sida Marsanda Sola Gracia boru Simatupang Teo Dirgantara Simatupang di Pajongjong gabe calo situa ima di hari Minggu tanggal 20 April 2002 tarpasu-pasu majalo tohona situa tanggal 10 sada Juli 2004 di HKBP Cipayung Cilangkap. Pesiun sian hasituaun di hari Minggu tanggal 10 April 2020 sada. Masa bakti situa 17 tahun 4 bulan. Alamat Jalan Cipayung Barat 1 RT 008 RW 02 nomor 120 Kelurahan Cipayung Kecamatan Cipayung Jakarta Timur. Pakobasion tahun 2005 seksi Koinonia di Dewan Koinonia. Tahun 2014 seksi kesehatan di Dewan Diakonia. Tahun 2014 tim audit HKBP Cipayung Cilangkap.
Songonima riwayat pakobasion niamang situa Rusben Sidauruk di Huriata HKBP Resort Cipayung Celangkap saha tuna pesiun sadarion Minggu tanggal 10 April 2021 maulai atema di Nasida. Maride Mahita. Tabegema surat keputusan pemensiunan nanaing jahone anggota Parhaladu per tahun. Surat keputusan pimpinan Jemaat HKBP Cipayung Celangkap tentang pensiun Sintua pensiun nomor 032 garis miring SK PSN garis miring HKBP garis miring Cipcil garis miring 4 Remawi garis miring 2021 membaca Aturan Peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bab 7 bagian 6.6.6, halaman 170. Seorang penatua pensiun apabila sudah berumur 65 tahun tetapi jabatan penatuannya tetap dan pendeta resort menerbitkan surat ketetapan pensiunnya. Mengingat umur Sintua Rusben Sidauruk pada tanggal 30 Maret 2021 sudah genap 65 tahun. Menimbang keputusan sermon Majelis HKBP Cipayung Celangkap tanggal 9 Maret 2021 tentang penetapan acara pelepasan Purna Bakti Sintua menetapkan Sintua Rusben Sidauruk Sektor 6 memasuki masa pensiun majelis di HKBP Cipayung Celangkap berlaku sejak tanggal ketetapan ini. Demikian surat ketetapan ini ditetapkan di Jakarta pada tanggal 18 April 2021. Pimpinan Jemaat HKBP Cipayung Celangkap Pendeta Lundu HM Simanjuntak Demin. Dihamu amang Situa Rusben Sidauruk. Kupabor hatmahamu mamonguti masa purna bakti pensiun sian hapar haladoon mauliate dohonon ni huriai di pakkubasyamuna na salelengon di huriata HKBP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkapon sai di pasu-pasu tuhat tamahamu rap dohot sude ia nakon nang rodi pino parmuna
Amin. Dihamu saluhutna ruas nihuriata HKBP Cipayung Cilangkap sadari omma tutu obasna mamongoti masa purna bakti pensiun sian hasituaon hami mulai tema dihamu ruas nihuriata namanodo hami marhuwas dihuriata na sailaon disude akapakatayon dohot pangalahon nami nahurang lubi salilingon selama 17 tahun kurang lebih mangido maaf mahami tuhamu saluhut totu songo jolma na mangulu apalapas do songo niamat tapadi tanakin manang istilah nama dokon tidak ada gading yang tidak retak. Alani dihamu amanami dot inanami disudia kapakataya dot pangalahon nami nahurang lobi mangido maaf mahami tuhamu saluhut asa tangyang mas tangyangam mahita saya gajang ma umur ta 7 huhut di bagasan hahipason songoni dang lupa au pasahat temau lihat godang tu akka dong aku situa dot inang situa ati boha godang nyan diakka ulau siap hari godang do akan lebih hurang alani amang situa nami do inang situa mapo kamu au asa gajang ma umur ta 7 jala tong hita di bagasan hasadaun nasiat tuhatai Ya. saya tuhat nama masuk hita saluhutna butima Pinasahat ma tu huria lahu pasahaton cendramata marhite perhaladu per tahun. Mau lihat tema tapas satu tu hatai ala bui dope hita pajupang di amang situa rus ben si daur do inang dison sadari omma tutu masa tugas muna saya sian huriata sudena harapan ni aka sude situa don saya tugas saya tohonani diula odo nadi cita-cita ni sudah salah situa. Songon amang do inang dison, apalah sadeo takas, pabor haton ni huriata, songon nong niaturhon ni huriata marhite-hite, hami dison sian parartaun ni huriata pas hatot, ni huriata matu amang do inang cindramata, songon kenang-kenangan tu amang, ingot tamuma, lam turinggas nama hamu rot huriaon molo dung diberek kamu cicini mulai tema Martangi yang ma hita. Ali debata amanami namarhabangsa di Banua Gijang.
nunga di paujak ho huria di tonga-tonga nami jala disuruh ho akan naposom makubasi huriami pujon nami do guarmu jala do konon nami mauliate tuho ai hodo napaluason naposom marhubas di huriaon nasai laon pasu-pasu may jala tupahi asa marparbue gabe hasangapon di guarmu bahen las ni roha di huriami laus koma napaburhaton amang situa rusben si dauruk namamanguti masa purna bakti hasituaun sadarion dongani jala iring-iring manasida pasu-pasu jala pargogoy ma nang keluarga nasida saluhutna hupangido hami tuho marhite hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Upang idohami amang RE simanulang sian sektor onom madok hata mewakili sian hita susaluhuna sian mewakili ruas. Mauliate tong mendadak ati alai dia bang situa en sihi tidak salah beba naman dok ba. Jadi muliate ma itu hatta ala dilihat do dihita sudiha hipason ima di ruas ni HKBP Resort Cipayung Cilangkap. Karlungo ima di amang uluan nami amang pendeta. Sude akadot parhalado. Di son jongjong au songon namay wakili ruas sian Cipayung Cilangkap HKBP Resort Cipayung Cilangkap. Dihamu amang situa nami RC dahulu dohot hala inang guru aritonang muliate ma dohon nami di pakkabusam muna na selama 10 tahun 10 tahun setiap bulan urak takas nakiku di sude pangulau muna selama 10 tahun ni radak sude huikuti alana au boy do honokku 2007 do sahat tu Cipayungon. Jadi sisani sekian tahun nungahu bereng hami sen sektor onom terlungubi di pakkubo samuna tung macayuli. Jadi menduk muliate do hami siar luas sektor onom khususna tarlungobi di sudena ruas na adong di 11 sektoron songon jamita nakkening songon roda ni pada tidak tutu portibion sipata digijak sipata ditoru masa ma dihamunu aing pensiun hasit tuaon alai amang dinang anggo dipakkabuasin ni jamita manang na mangalian akka puda dang na berakhir ati amang dang pensiun holan dipakkabuasin ni gerejoddo hamu songon halak situa nagabi pensiun alayang go namaniroy akka ruasido unang pensiun hamu ati amang alana
hubuto kami do sungun dia pakkubu semuna selamon. Jadi mulai ate ma dohonon nami nunga makubasi hamu selama 17 tahunon tersongoni mara nabui pasahatokku mulai ate. Horas, Horas. mulai tema di tuhata paringa basai nama dongan itu salutna. Atas nama Parhaladu, mulut ngau pina pasaton, semoga itu menjadi kalimat yang disampaikan oleh seluruh Parhaladu. Di hamu amang situ nami, amak situ harus ben sidauruk, do inang buru opus sungguh, Sadarion ditetapkan huriata doh sesuai umur muna aturan ni HKBP masho masian ulaun tohoran hasitua di tengah-tengah ni huria di bagasan sadarion alai kuberi kami lasroha dalam keadaan segar bugar do amak situa tau doh inang. Puji Tuhan semuanya, semoga seperti itu semua situa yang akan pensiun dari gereja ini. Sohona mangon tegak berdiri. Odolas ni roha ati akamak situa dong aku situa. Tatangi aku mak asa totong lam sehat amat ta situaon. Doh inang nong mangula nasida di tengah-tengah ni huria 17 tahun 4 bulan lelengna. Mau lihat tema itu hatta. Molo sonau madoksian Parhaladun na aktif dope sadarion madok tuamang do inang secara aturan ni huriat do hamu pensiun marumur 25 tahun alai yang goro tu tonga-tonga ni persoalan konsistori tiki marsirarian saya menghimbau tu kita dangadong halangan rosituon marsaur do tita alai ngutu tu marsermo dang robe hamu amang unang gaberong halangan di hamu akasitu nami akan atoras nami no pensiun sia tong-tongan ni hurion tok-tonggo hita boy marsaor di son rak doh takka situa jadi stok kalang rohani abang marsugo neng rapi tadi si makatahatai ala yang go tohonan di parsermonan di hasituoni sesuai doh aturan naung diatur kuriata sadarion ma hamu pensiun sia kuriata amak situ nami doh inang keluarga tangyang nami tutu hatta sayang gia ma toktong di bagasan hai pasok kamu di dongani Tuhan songon di madoh kami na mangula do pe tong hiria boy mengikuti songon hamu pensiun sampai 65 tahun sehat segar bugar jala molo tungarok pe akka nah hurang lebih di tengah-tengah ni parsaurata akasi patureu mai tu karina na denggan na nang ro alai toktong mahita di bagasan si sada tangyang si sada ulaon di tengah-tengah ni huriaton dan jelas ubotoan do hamuna keadaan ni huriaton mulai gabe situ hamu daripada hami aka ruh ni na poso do to mamang pasaton nami molo tungau pena pasaton namak situ nami do inang selamat menjalani pensiun horas mahmudo sudah pino parmuna rakmahita di tengah-tengah ni huriat tahun tudolok tutaruan marsogot nang haduan mau lihat soni masih kami horas na perjolo tapasahat mamolate godang tutuhat tapardinggan basah ala dilihat dotu hita hahi pason jala roh hita marminggu akala ditikion jala boh hita mungkin hita ngagodang rak sekian lama tidak ketemu ala ni aka masalah COVID-19 jadi pensiun iba
bahasa kalian mah ita pajupang bohi jala masih berengan. Napa dua hon maliate madia matapat dita nang manguluhod denggan huriata tarlumo bima ulauta di bagasan sadarion. Tuak kadong asitua do inang situa mau lihat matutu ngadilek kamu akan masukan dohot hata nauli demang hidup pasu-pasu siat tu hatta saya sahak mai tu perdalanan yang ngolunami. Jadi terus terang ma amang do tamu inang mulu amat dokon memang tabudo bergaul do Tuhani. Jadi mulu bergaul do Tuhani bah adong ma tutu hamu baun mulu bereng do sian harorok ku siap bona pasubi tu Jakarta on. Memang dang mungkin dang songonora moloso jono kau tutuhani las tuleahon diriku dukungan ni inata boy jadi parhalado di huria HKBP Cipayung Cilangkap na ujui na joloi rodo amatta sit padita benget silitonga do amatta situa potas sinaga 2 hali ro tujabu alai dung pepatulu halihon sa mangoloi hami. Nah parjoloi dang alani manang alana kesibukan ni akakarejo berangkat pagi mulak malam. Alai sada pos ni roha dung nilihat diri baboy do mardada sudi memuliakan di Tuhan. Jadi di hamuaka amanami inanami tarlumobi ma di sektor onom. Molo bulan 5 manghiuk mamuse amang situa rabbe pensiun. Jadi mulubuinian asa tong normal pelayanan di sektor onom tasosoi ma akadongata asa wui dengan pelayanan di sektor onom. Memang terus terang disadari hami do songon na termaul do mangaririt situa di sektor onom. Alai pos marohata wala martangnya kita tutuhani sai napatudon ni Tuhani do jala piliton na do parhubas di huriata imana mangula sian sektor onom. Jadi sahalinari dihamu amanami dihamu amang padita nami do terlumobi madong asitua sahalinari pasaton nami ma ima minta maaf sedalam-dalamnya asa tangyang masih tangyang mahita tujulan nyarion sehat sudah hamu dison sampai mencapai garis finish ya garis finish artinya sampai ya mengalami pensiun songonani alaman namion. Alana dihamu amang do taminang gudang do akka do ngata sebelum garis finish ya Tuhan berkehendak itu tidak sampai. Jadi sepangidot do di bagasan tangyang ta asa sudia kasih tuata di bagasan hahipason bisa mencapai saur matua jala pensiun dengan sian huriata. Jadi nah orang lobi amang do taminang marpangaju hamu diahu nakanauli nabi nahimu na tuhami sai tuhatai manama balos tuhamu mauliate ma dihamu saluhuna butima Inang dang ilap kamu kesempatan? Hah? Dah? Oh, okay. Maride mahita laus jongjong ma.
tangyakom ma peliata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroruan di saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasan na mauliutus. Hupasahat hami ma siyan na nilekon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulukon hara caummu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madop mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia ma guarmo. Say Roma harajaumu. Say saut ma lomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang hami tugi konto pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo mapasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu, jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala dipasaurkon madamena tutodim. Amin. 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 Upasat hami ma, selamat hari Minggu ma, dihita. Huhut ma keluar hita, tapasahat ma ilu manetek. Salam sehat.